Kehtna kutsehariduskeskus on kutsekool Kehtnas Rapla maakonnas. See on Haridus- ja Teadusministeeriumi hallatav riigi kutseõppeasutus. Kehtnas on saanud ametialast haridust omandada juba aastast 1925. Mida saab siin koolis õppida aga täna umbes 100 aastat hiljem, sellest saamegi teada tänases saates. Tere tulemast õppima Kehtna kutsehariduskeskusesse! Mari-Liis, mis aastal kool loodi ja kelle jaoks? Kehtna kutsehariduskeskus loodi 1925. aastal. See siis tähendab, et järgmisel 2025. aastal me tähistame oma suurt 100. juubelit koos siis vilistlaste kokkutulekuga. Ja kui kool loodi, siis kandis ta nime Kehtna kõrgem tütarlaste põllutöö ja majapidamise kool. Ehk siis seal koolitati ja õpetati kodumajanduse õpetajaid. Nad siis õppisid seal käsitööd, lastehoidu ja igasugu majapidamist. Ja kuna nendel tütarlastel olid head oskused majapidamises, siis nimetati meie kooliga pruutide kooliks. Ja selle 100 aasta jooksul, mis kool on toiminud, oleme me nime vahetanud lausa 17 korda tegelikult. Ja võib-olla inimestele kõige tuntum on just Kehtna näidissovhoos tehnikum. Selle nime all me kõige kauem siis ka tegutsesime. Pärast seda saime Kehtna majandus- ja tehnoloogiakooliks ja täna oleme siis Kehtna kutsehariduskeskus. Nii pika ajalooga koolil on kindlasti kogukonnas ka oma funktsioon. Mis see on? Ja tegelikult on läbi aastate see kool siin väga märgiliste rolli vedanud piirkonnas ja me oleme olnud nagu hariduse ja kultuuritempel siin. Kunagi võib öelda isegi niimoodi, et Kehtna üldse areneski kooli ümber välja. Ehk siis see kogukond, kes siin elas, oli väga palju kooliga seotud. Nad kas töötasid siin või õppisid, et sellised ameteid oli hästi palju, mida siin, millele siis tööd oli. Ja meie kool siis on olnud ka see, kes vastavalt siis erinevatele ajastutele on ju spetsialiste välja koolitanud. Ehk siis, et kui kunagi oli puudust põllumajanduse spetsialistidest, tuldi meie koolised õppima ja meie neid spetsialiste välja koolitasime. Ja kui me täna räägime sellest, et on IT-spetsialiste puudu, siis jälle meie kool on nagu kameelion ennast siia keskkonda sulandanud ja vastavalt vajadustel ennast muutnud. Ja kultuuri poole pealt oli kunagi just see peamaja, kus me siin praegu istume, selline koht, kus toimusid kinod, teatrid, ooperid, et selles mõttes on see olnud väga selline märgiline koht kultuuri sündmuste jaoks. Ja lisaks siis erinevad ettevõtted, vallavalitsus, naaber, põhikool kasutavad just meie ruume siin erinevate sündmuste läbiviimiseks. Mida täna teie juures õppida saab ja keda te siia ootate? Meil on siis 5 õppevalkonda, ehitus, toitlustus, IT, tehnika ja üldhariduse valdkond. Ja meie juurde siis saavad tulla noored pärast põhikooli, kes hakkavad omandama ametit ja samal ajal ka keskharidust. Ehk et kui nad lõpetavad meil, saavad nad nii erialase tunnistuse kui ka keskhariduse. Samas täiskasvanud, kes tulevad näiteks pärast keskharidusomandamist, nemad tulevad õppima ainult ametit ja saavad siis lõpetades omale erialase tunnistuse. Ja loomulikult on täiskasvanutel võimalik tulla ka üldhariduse valdkonda, kus siis saab jätkata pooleli jäänud haridusteed või osaleda meie tasuta ja tasulistel kursustel. Kas teil on ka rahvusvahelisi projekte? Jaa, meie koolil on väga pikaaegne kogemus rahvusvaheliste projektidega, eriti just Erasmus Plus programmis. Meie siis kutseõppeõpilased käivad just erialast praktikat tegemas välismaal ja alates siis eelmisest aastast saab seda teha üle maailma meie koolis. Et vanasti oli Euroopa riigid, nüüd siis saab üle maailma. Ja üldhariduse õppurid käivad teiste riikide koole siis vaatamas, osalevad seal tundides, sotsialiseeruvad ja avastavad maailma nii-öelda. Ja õpetajatel ja koolipersonaalil on võimalik käia töövarjutamas, kursustel ja ise õpetamas välisriigis. Ja kindlasti on meil ka mitu sellist koostööprojekti alati käsil, millega me siis erinevate maade, riikide, koolidega arendame mõnda kas just probleemkohta, aga mingid selliseid teemasid, mis võiks paremini koolis toimida. Allan, teie juures saab IT-d õppida nii põhikooli baasil kui ka täiskasvanute ridades. Kui pikk see õpe on? Õpe on jaotatud siis, et õpilastele põhikooli baasil on ta 3 aastat meil. Täiskasvanutel on 2 aastat, kuigi see aasta on nüüd meil ka küberõpe tase 5.
mis on üheaastane õpe. Et vastavalt sellele on siis kogu meie õppe ära jaotatud kas siis sessioonidesse või päevastesse õpetajasse. Kuidas tänasel päeval teie juures see IT õppimine üldse käib? No meie hästi palju pöörame tähelepanu just praktilisele õppele, kus siis päevased, kes on siis käivad igapäeval kohal, meil on siin laborid, meil on siin arvutiklass, nagu see siin, nagu siin teised, et kus nad saavad siis praktiseerida kõiki need viimased, mis vähegi toimub maailmas, kus nad saavad võtta ka server füüsiliselt kätte, ära proovida kõik seda, nii-öelda, kuidas sisse välja parandamine käib ja kõik selline asi. Siis ka täiskasvanutel on selline natuke rohkem, kus on neil on jaotatud õpe juba siis sessiooniõpetesse, kus on hästi pikad, 10-12 tundi päevad, kus me teeme korraga hästi palju läbi ja siis nad ise kodus ise seisvalt teevad õpetajaga konsulteerides, lepime kokku, mis me teeme on ja jaotame kogu selle õppeprotsessi siis niimoodi sellistesse sammudesse ära, et nad saaksid korraga hästi palju teha koos ja siis iseseisvad sellist nii-öelda hurraad. Ja õppe lõpeb kõigil praktikaga. Et kõik, mis nad õpivad siin, lähevad ka pärast praktiseerivad mujale. Kas siis juba kaitseväese, kas lähevad Erasmusega kogu välja. Ja kõigil õpilastel on kohustus minna kuhugi ettevõttesse praktikale. Et see õppetöö ei toimu mitte ainult kuvari ekraanil, vaid reaalselt lammutate ja arvutikastid vahepeal lahti. Ikka, sellepärast, et on vaja seda praktilist kogemust. Et nii tore, kui see ei ole ekraani peal vaadata, neil peab olema see koskus nagu füüsiliselt võtta midagi ja ära teha. Sellepärast, et muidu päris maailmas, kus on antakse tööandja, annab talle ülesade kätte, kui ole hea, mine lahenda see ära. Sest nendel tööandjal ei ole tihti peale aimu, et kuidas see päriselt toimub. Tema see õpilane, kes siit läheb, läheb ja oskab. Teab, ahaa, ma olen teinud, ma saan hakkama. Teil on väga põnev koostöö ka kaitseväe juhatusega, et milleks see nii oluline on? Nagu me teame, Eestis on noortel vaja see kaitseväe kohustus ära teha. Ja siis on võimalus tekinud olukord, kus noored saavad minna teha kaitseväe kohustust ja teha seal ka kohe oma praktikat otsa. See lühendab kaitseväe kohustus aega natukene ja nad saavad seal kaitseväe keskkonnas teha siis nii-öelda omale spetsiifilist praktikat. Ja tavaliselt see lõpeb ka seal nii-öelda juba pikema tööpakkumisega. Sest meie õpilased on väga oodatud juba seal küberväejuhatuses ja nii edasi erinevates organisatsioonides. Sest teil on juba nii-öelda reaalne kogemus olemas, kuidas käib turvamine, kuidas käib võrkude ehitamine, kuidas käib kogu see süsteem turvaliselt tegemine. Et põhimõtteliselt võib koolipingist otsa tööle saada? Jah, see on see point meil. Liis, üks teie valdkondadest on seotud toitlustusega. Millistel tasemetel kokkasite õpetate? Meie õpetame kokkasi 4. Tasemel, nii noori peale põhikooli, kui ka siis täiskasvanud, sellainen kift nimetus on mittestatsionaarne õppe, aga nemad siis igapäevaselt päevaõppes ei käi, et tulevad korra kuus, kolmel päeval, aga tase on sama, 4. Tase, saavad iseseisva kokkakutse. Ja siis me õpetame vanemkokkasi, ehk siis tase 5, kes siis enam ei tegele ainult toidu valmistamisega, vaid tegelevad siis köögi juhtimisega, teiste inimeste suunamistega, menüüde väljamõtlemisega ja nendel on samuti siis aastane mittestatsionaarne õppe. Aga see põhikoolijärgne 4. Tase, see on 3-aastane täna ja siis täiskasvanud õpivad 2 aastat, nii et siuksed 2 taset põhimõtteliselt, 4 ja 5. Kuidas see kokaks õppimine siin ikkagi täpsemalt käib? Kui põhikooli õpilane nagu Rikko meil on, tema tuleb, siis ta alustab väga suures osas üldainetega, sest nad saavad siit ka üldhariduse, keskhariduse. Ja siis nendel on päris palju selliseid üldharidusaineid ja väga palju sissejuhatavaid kokandusaineid. Kuidas hügieeniga lood on, kuidas köögis käituma peab ja õpivad põhioskuseid kokanduses. Kuidas tükeldada, kuidas midagi valmistada ja alustavad alati esimesena toiduvalmistamist siin meie kooli õpilastele, töötajatele ja külalistele. Lähevad praktikale ja siis viimasel aastal jõuavad nad siia õpperestorani praktiseerima restorani kööki. Ja siis on juba üldained natukene vähem ja siukene peamine rõhk kokaks jaamisel ongi siis sellel restorani köögi õppimisel, kus nad teevad siis
oma isiklikke projekte, unistusi, toiduunistusi viivad ellu. Et nende õppe on siis selline. Ja täiskasvanutel tegelikult samamoodi, aga kuna täiskasvanud käivad natukene vähem meil koolis, siis kui näiteks noored saavad igaüks enda nagu restorani juhtida, siis täiskasvanud teevad seda väikese meeskonnaga. Rikko, ole ja räägi, mis sinu jaoks on siin koolis õppimise juures erilist? Kindlasti head ja abivalmid õpetajad, lõbus seltskond ja võimalus siis enda vaatepilti nagu teistele ka näidata. Ma olen kuulnud, et siin on õpilastel võimalus astuda suisa peakokka kingadesse. Räägi sellest ka lähemalt, palun. Täna olen mina peakokk ja täna on siis ülesandud ongi siis, et valmistada ette homne viiekäiguline menüü. Köögis praegu juba töö käib. Homne eesmärk on siis toidlustada ära pea 70 inimest. Külla tuleb ka meile esineja. Esineja mängib meile gitarri. Mina jagan ära siis ülesanded ka köögis ja vastutan selle eest, et kõik oleks hästi maitsev ja et inimestele meeldiks. Et jah, see on meie kooli eripära, et kolmanda kursuse õpilane saab ühe korra õppeaasta jooksul olla peakokka kingades ja kõige eest siis ise otsast lõpuni vastutada. Ja palju on veel teha, palju sagimist ka praegu, nii et jõudu tööle teile! Aitäh! Sigrid, üks õppesuund siin koolis on ehitus. Mida täpsemalt siin õppida saab? Meie ehitusvaldkonnas saab õppida maalrierialal, plaati ja kivi- ja betoonkonstruktsioonide ehituserialal ja maamõõdutehnikuks. Kuidas ja mis tingimustes ehitus siin võimalik õppida on? Meil on kolm erinevat ehituslaborit. Ühes viibime me hetkel praegu, kus siis toimub kivi- ja betoonkonstruktsioonide eriala ehituse õppetunnid. Ja teises laboris on meil maalrid, plaatijad ja potsepad. Raul, see on ainus kool, kus on võimalik õppida ka maamõõtmise eriala. Kuidas nii? Ja maamõõdutehniku eriala on siin koolis õpetatud siis Eesti algusest saadik. See kasvas välja kunagisest maaparanduse erialast. Ja kui maaparanduse, siis kui tuli Eesti aeg, siis maaparandus ei olnud enam populaarne. Ja kuna teadmised ja oskused olid olemas, siis hakati õpetama maamõõtmist ja oli vaja viia läbi maareform ja nii see eriala siin koolis avati. Olen ise ka selle kooli vilistlane ja lõpetanud siin maamõõtmise eriala. Ei kahetse? Ei kahetse sugugi. Olen sellel jah, erialal töötanud nüüd juba 25 aastat ja nüüd juba üle 10 aasta siin õpetajana. Välipraktikal on võimalik käia erinevate ehitusettevõtete juures. Järelikult teil on selles vallas väga head koostööpartnerid. Jaa, et koostööpartneriteks on meil siis maamõõdus on põhiliselt ikkagi geodeese ettevõtted, kes siis teevad ehitajatele märkimis- ja mõõdistustöid. Ja suuremad Eesti geodeese ettevõtted on kõik meie väga head partnerid. Ühtlasi teeme suurt koostööd ka Eesti geodeetide ühinguga ja kutsekoja kaudu anname ka välja siis maamõõdutehnik erialal kutsetunnistuse, kui on õppekava edukalt läbitud ja siis kutseeksam sooritatud. Ehitusvaldkonnas teeme me suurt koostööd ehitusettevõtetega. Meil on omad kindlad kontaktid, kelle juures õpilased meil praktikal käivad ja kui ei ole võimalik neid praktikale saata, siis pakume neile koolisisest praktikat. Ja hästi suureks praktikaks on meil veel see, et järjest enam teeme me suurt koostööd ehitusettevõtetega, kes käivad meil koha peal kui ka ehitusmaterjalide tootjatega, kes teevad koha peal meile koolitusi, et olla kaasaegsed. Raul, kes saab õppida maamõõdutehnikuks? Jaa, maamõõdutehnikuks me võtame vastu siis inimesi, kes on lõpetanud gümnaasiumi ja
ja kes on võib-olla isegi juba töötanud valdkonnas, et nendel on väikesed eelised, aga tegelikult kõiki neid, kes on lõpetanud gümnaasiumi, on võimalik õpetada maamõõdutehnikuks ühe aastaga. Sigrid, aga milliseid erialasid saab õppida kohe pärast põhikooli? Peale põhikooli saab meil õppida hetkel ainult kivi- ja betoonkonstruktsioonide õppes. Täiskasvanu erialal saab nüüd tulla õppima maalriks, plaatijaks, betoonkonstruktsioonide ehitajaks, maamõõdutehnikuks. Maalri erialal saab õppida meil sessioonõppes, see on aastane õppe ja plaatija on meil 6 kuud. Ja maamõõdutehnik 4 õpib samuti sessioonõppes ja selle õppeaeg on aasta. Head ehitajad on tööturul alati väga nõutud, nii et tasub siia õppima tulla küll. Kindla peale. Tasub. Meie ootame. Ülo, põhikoolist tulija saab tulla siia ja õppida mootorsõidukit tehnikuks ja saab ka keskhariduse. Kas ka täiskasvanud saavad tulla siia seda eriala õppima? Täiskasvanud saavad siia tulla õppima ja tegelikult on praegult suund isegi sinna, et meil on rohkem täiskasvanud kui ütleme siis põhikoolist tulijaid. Ja selleks noh, meil on tegelikult sessioonõppe, et ühendada siis tööd ja õppimist. Et praegusel hetkel väga populaarne rühmad on täis ja just hakkab ka uus vastuvõtt. Täiskasvanud on kõik teretulnud. No, tehnika on täna ikkagi väga erinev võrreldes sellega, mis see oli 10 aastat tagasi. Mida täna peab tehnikast rohkem õppima? No, eks me oma kõige suurema sõbra auto juures näeme ka, mis on tegelikult need muutused olnud ja kõik on läinud ju ikkagi puhtalt elektroonika elektri peale ja ega see autotehnik ei pääse kohe kuidagi sellest, et tegelikult noh, tehnik vajab västi tugevat baasi, loodusteaduste baasi, elektrit, pneumaatikat, hüdraulikat ja kui see põhikooli poolt jääb nõrgemaks, eks me anname endas parima, et siin siis viia nad lõpuks ikkagi kutse eksamini, nii et need 3 märksõna on need kõige suuremad, rääkimata siis ka sellest IT-poolest, mis toob sisse tehisintellekti ja kõik selle. Kehtna kutsehariduskeskus oleme spetsialiseerunud võrreldes teiste, ütleme siis sõidukitehnikute koolitajatega just rasketehnika peale, veoautod, bussid, liikurmasinad. Ja sama kehtib ka siis nende tasemete osas, et kui tehnikud, kes tulevad õppima, on 4. tase, siis me pakume kindlasti ka jätkukoolitust, ehk see on siis 5. taseme diagnostikud. Ja need diagnostikud on samuti siis liikurmasinate poole peale ja veoautobusside poole. Loomulikult ei ütleme ära ka sõiduautotehnikute ja diagnostikute koolitamisest ja noh, tahaks just oli statistika, et tegelikult ka tehnikute, just liikurmasinate, veoautode tehnikute palgatase on päris korralik, statistika eile näidati ja noh, rääkimata siin muidugi diagnostikute omas, kes on väga lõutud kaup. See on jah, nüüd uus asi. Meil on praegu plaan, õppekava on valmis, nüüd tuleb siis läbi see bürokraatia läbida, et see ka kinnitatud saaks. Aga mõte on siis, kuna riik alandas veoautobussi juhtidele, alandas nõudeid jälle 18 poole, siis tekis meil võimalus põhikooli järgselt pakkuda seda õpet ka, ehk teiste sõnadega siis 3 aastaga saavad keskhariduse, aga saavad ka veoautojuhi, kutselise juhi paperit, juhtimisõiguse. Ja mis võib-olla on ka päris huvitav nüants on see, et meil on juba 3. aastat meie poisid lähevad peale kooli nii-öelda rühmana kaitseväkke ja kaitsevägi ootab muidugi väga juba nii-öelda paperitega juhte omale. Et siin me usume, et saame päris ilusti koostööd teha ja koostöö juba tegelikult käib, sest meil on kaitseväega leping olemas. Kas see eriala sobib õppimiseks nii meestele kui ka naistele? Suure rõõmuga saab öelda, et see maskuliinsus nii siis tehnikute osas, aga meil on ju ka koolitame kutselisi juhte,
et see maskuliinsus on kadumas ja tuleb tüdrukuid siis põhikooli järgselt meile õppima väga tublid kutsevõistlustel panevad auhindu ja muidugi juhtide poole peal siis nii veoautod bussid on tegelikult juba see protsent päris suureks kasvamas et kindlasti ja ainult ootame. Jah. Tere Riina. Tere. Rõõm kohtuda. Samad sõnad. Ma olen kuulnud, et te pakute siin koolis ka üldhariduse omandamise võimalust, et kuidas see üldharidusõppe täpsemalt käib? Täiskasvanud saavad käia kahel päeval koolis õppimas, et põhikool saab käia esmaspäeviti ja kolmapäeviti ja gümnaasium siis teisipäeviti ja neljapäeviti. See meil on siis mittestatsionaarne õppe, mis siis tähendab seda, et see on mitte täielik õppe, ehk osaline õppekoormus, kus siis 40% ulatuses õpilane saab õpetajaga otsekontakti ja 60% peab siis ise õppima. Et muud valikud ei ole, tuleb kõvasti ise õppida. Õppijal on võimalus ka kutseõppe raames valida valikaine kursusi. Mida siis täpsemalt? Nad saavad valida erinevaid õppimise võimalusi, ehk siis valikaineid, näiteks retktoidumaailma, mis siis toitlustusvaldkond viib mõnusasti sellisesse toidumaailma maitsetesse või siis valivad kübermaailmast midagi, ehk siis IT-valdkonnas saavad siis küberkaitset vaadata. Ja tehnikavaldkonnast on nendel võimalik valida tarkmasin, mis siis on sissejuhatus tehnikavaldkonda. Ja ehitusvaldkonnast nad saavad siis valida näiteks maalde eriala või siis hoopiski plaatia eriala juurde, et sellised väiksed võimalused. Et oled sa noor või vana, teie juurde võib õppima tulla küll. Absoluutselt, et tere tulemast Kehtna Kutsehariduskeskusesse. Kehtna Kutsehariduskeskuse juures on ka oma õpilaskodu ja see on tänasel päeval iga kooli jaoks väga tähtis osa. Kelle jaoks teie õpilaskodu mõeldud on? Eelkõige on meie õpilaskodu mõeldud meie koolis õppivatele õpilastele. Kohti õpilaskodus on 128, mis on siis jaotunud kahe ja kolme kohalistesse tubadesse. Tubades on olemas kõik eluks ja õppetööks vajalik, mööbel, voodipesu, igas toas on ka külmkapp. Korrustel on ühisköök kogu vajalikuga söögitegemiseks, siis väike puhkenurk TV vaatamiseks. Samuti on kõigil õpilaskodu õpilastel võimalik kasutada tasuta väikest jõusaali ja vabaajaruume. Siis mõõduka tasu eest saab ka saunas käia, pesu pesta, seminaariruumi kasutada. Teil on ka siin hostel, et kas suvisel ajal mõjutate siin ka laagere rahvast? Tõepoolest meie maja koosneb kahest korpusest. Üks on õpilaskodu korpus ja teine on hosteli korpus. Ja hosteli poolel me reeglina majutame meie koolid tsükliõppijaid ja koolitusel osalejaid. Samuti siis ka ümbruskaudsete asutuste välistöötajaid või hooajatöölisi. Ja suvel loomulikult pakume me majutust ka siis nii õpilaskodu kui hosteli poole peal nii suurematele kui väiksematele laagritele. Ja ka ainult tööpida soovivatele reisigruppidele. Mari-Liis, millal algavad teile vastuvõtud ja kuidas saab teie juurde õppima tulla? Vastuvõtt algab meil 1. aprillil, ehk siis juba käib vastuvõtt, aga vabu kohti on nii, et ma utsitan kõiki dokumente juba esitama. Ja meile saab esitada dokumendid läbi www.sais.ee keskkonna ja tegelikult saab tulla ka koha peale avaldusi esitama, aga tasub kodulehele silma peal hoida, kuidas see täpsemalt käib. Ja meie koduleht on www.kehtna.edu.ee. Nii kift kool, nii ägedad inimesed ja nii palju võimalusi ägedaid asju õppida. Tulge teiega kindlasti Kehtna Kutsehariduskeskusesse. Ja aitäh teile, et te tänast saadet vaatasite. Järgmise korrani!